Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кад кодтой зын рӕстӕджы фыццагдӕр ӕххуысмӕ чи фӕзыны, уыдонӕн. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон Ирвӕзынгӕнӕджы боны дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Уыдон цӕттӕ сты сӕхи цардӕн тӕссаг уавӕрты дӕр ӕндӕр адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ, фӕзынынмӕ. Ирвӕзынгӕнӕджы куыст у тынг бӕрнон, ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, банысан кодта йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг. За весь период своей работы оказали помощь тысячам людей. Это факт, и против фактов, как говорят, никто не может ничего сказать. И, конечно же, все эти люди, которым вы оказали помощь, они вам благодарны. Благодарны за оперативность, благодарны за профессионализм, благодарны за то, что в любое время суток вы приходите на помощь, и это, без сомнения, дорогого стоит. Можно сказать, что те, которые сегодня служат, они являются сегодня ветеранами спасательной службы непосредственно. Я благодарен, конечно же, в первую очередь Марданову, который стоял у истоков создания этой спасательной нашей службы. Благодарен Чехоеву, который в свое время возглавлял группу наших спасателей, которые проходили учения на Байкале, наши водолазы. Очень много сделал, без сомнения, для того, чтобы уровень подготовки был высоким. И, конечно же, благодарен каждому спасателю, каждому сотруднику, который ответственно относится к своим служебным обязанностям. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ивӕрзынгӕнджытӕ ӕххуысмӕ цӕттӕ кӕй сты цыфӕнды рӕстӕджы дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй, сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты дӕр. Ирвӕзынгӕнӕг къорды сӕрмагонд скондӕн президент загъта ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ профессионалон архайды. Я и сегодня считаю, что МЧС в принципе, в целом, как структурное подразделение, пользуется доверием у населения Республики Южная Осетия. А это доверие, конечно, связано с каждым из вас. С каждым из вас. Я вас еще раз поздравляю, желаю вам доброго здравия. Поздравляю с наступающим Новым годом. И самое главное, семейного благополучия вам, успехов. Во время проведения тех или иных спасательных операций вам всегда сопутствовала удача. И самое главное, меньше вам работы. Раныхасы фӕстӕ президент паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хуыздӕр кусджыты. Спасибо за службу с праздником. Цытджын рӕнхъон ралӕуды бакаст ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕты арфӕ службӕйы рӕстӕджы стыр ӕнтыстыты ӕмӕ уӕззау уавӕры бахауӕг адӕмы фервӕзын кӕныны рӕстӕджы арӕхстджын архайды тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министры барамындмӕ гӕсгӕ къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты. Уымӕй уӕлдай ма лӕвӕрд ӕрцыдысты радон сӕрмагонд цинтӕ дӕр. Алыхатт дӕр сӕттӕ суад, нӕ къухфӕдар кӕнӕн ӕххуысмӕ, нӕ адӕммӕ кӕд фӕнды уавӕры дӕр, ӕвсон сӕрабар кӕнӕм. Нӕхи алыхатт дӕр омӕ рох кӕнӕм, баххуыс кӕнӕм. Баххуыс кӕнӕм. Может, рост нӕ сарӕзтой, фӕлӕ баххуыс кӕнӕм. Уый фӕстӕ ӕвзарджыстӕм, куыд имӕ ссудис. Уый хӕхъмӕ хуыздӕр ма кӕнӕм, исты куыддӕр минуттӕ. Джабӕх ут мӕ нӕ фӕдбӕзут. Рази хорзӕхӕт нӕ Ныры рӕстӕджы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады структурӕйӕ службӕ кӕнынц 30 ирвӕзынгӕнӕджы, альпинисттӕ, кинологтӕ, сапертӕ, доны бын цӕвджытӕ, се ппӕт дӕр сты сӕ хъуыддаджы профессионалтӕ. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон.